Tuzing in ah innsung thu hong gen sawm ka hi a, nute lasak manpha ka sa mahmah. Reverend Khai Za Kham in ah, Muanna Aksi ah tulai i saptuamte i et leh, meithai saptuam, ahih kei leh nupite saptuam a bang a ci a, papite tawm mahmah hi a cihna hi a. Nupite saptuam a bangin papi lamte pen, i mawhpuakna, Topa mai-ah makai ding hihna, tua bangin i sem zo kei a ci a. Ka thugenna ka na gen zel a, Lai Siangtho sungah pa kici, father, pa i cih pen, 852 kizang ahi a, 852 vei pa cih kammal a kizang a. Khat veivei tua panin ah nute poimawh zaw ahih ciang nute a tam sinteh ci-in ah i ngaihsun mai thei a. Nu cih pen 245 kia vei a kizang a. A kim khat zong tung lo ahi a. Tua hangin pate in ah mawhpuakna tamtak nei hi cih, i theih a masa in ka deih a. Topa in ah vantung i tun ciangin ah, ei pawl, pasal pawl, i zi i kep dan, i ta i kep dan pen Topa in ah hong dawmbawl lo ding hi. Nasa takin ah thusitna, hong tuaksak dingin ka um a. Tuni-in ah, innsung le khuatang i cih leh innsung kizom ahi a. Hih i society i ci ding hiam, i khuatang sung, tangpi tangpa, tangta nuntakna le inn kizom geih ahi a. Laigelhpa Carl Zimmermann kici in ah, Zimmermann in ah hih ci-in a ci a, tawmkhat a bulpatna in hih ci hong gen leng. Aman ah gam sung ka et ciangin ah, a sia, gam sung a siat ngeingei leh, ahih kei leh inn sung a siat ngeingei leh a gam uh a sia in, a gam uh a siat leh zong a inn sung uh a siat man ahi gige cih a gen ahi. Tua a theihtheihna pen nam bangzah hiam in a khen a, tam lo cik hong gen leng. Khatna hih ci-in a ci a, gam sunga tua khuatang nuntakna a kiat ngeingei leh a inn uh sauzaw a na kia ahi a ci ahi maw. Tun zong i khuatang nuam kei i ci a, i khuasung nuam kei i ci a, a nuamsak lo teng zong ei inn sung ciat pan a hong pai ahi. Mundang pan a hong pai hi leh notkhia mang khin ding hi. Imphal khawng pan a hong pai to hi leh bel delh mang ding hi a. Ei pawl zong i kuhkalna kuhkal mahmah veve hi a. Hi leh zong ei inn ciat pan a hong pai ahih ciang delhkhiat theih loh hi mawk ei ve. A hang bel i khuasunga teng uh hi mawk ahih ciang. Tuni-in tua khatna, tua Carl Zimmermann in ah a gen, khuatang kia sia na cih uh leh a inn sung a sia zaw lai ahi a ci a. Khatna. A nihna, tua a siatna pen bang hanga hong piang hiam cih leh kitenna, Topa mai-ah i kiciamna, sih donga kiciamna pen thupi ngaihsut lohna a om ciang tua piang ahi a ci ei ve man. Kikhen mawk, ta nei mawk, nei, a hiang kikhen mawk. Tun zong zanin ah nungak khat ahi dingin ka um a, aman ah, "Papa aw, tagah kepna ka sem a, tun zong tagah 30 val ka kem a, ahih leh tun zong tagah kep ding tampi a om a, ko a zong nong laksak thei diam, ko a zong nong laksak thei diam?" hong kici hi ci ei ve. Nu nei lo hi lo ei ve ua, pa nei lo hi lo ei ve ua huate. Mawhpua peih lo a nau nei hi. Tua hanga i kingaihsut taktak, America tua school a thau tawh mi gan kap a, a kap a, bawng kap a kapte na na en leucin, a tangthu na na en leucin, a tamzaw nu nei lo, pa nei lo ei ve ua. Ei zong ni khat ni ciang AK-47 khawng tawh hong phial gawp thei ding, tuni a nu itna, pa itna cih thei lo a mi kepkhiat, Kei kuamah nong it kei, ci-a heh tinten gige. Kei bang dinga hong kipiangsak hiam? Bang dinga hong piangsakte in hong it lo hiam? Bang dinga a gil sung pana hong pai nu lawmlawm in kei hong koihkhia hiam ci-a hehna tawh Pasian in a lungtang a khel ahih kei leh tua bang om teitei. Ahih maninah kiciamna i thupi sim lohna munah i khuasung a sia, innsung siatna tua inah a piangsak ahi a ci ahi. A nihna, nu le pa zahtakna a kiam ngeingei leh a khuatang nuntakna zong kiam pah hi ci ei ve man. Leitung nuntakna vaigam khawngah ko tun a tamzaw om ka hi uh a, kum 32 tak, Lamka ka nutsiat zawh kum 32 tak ahi ta. Inah kong gen nop pen ahih leh, Chinese te bang nu le pa zahtak a kigen deuh ahi a. Tua ciangin ah hiah, Kol le Vaite zong nu le pa zahtak ahi uh a. Example khat hong gen mawk leng. Cherrapunji ah cement factory a let a lian a om a. Truck 200 300 in ah cement a va pua. Zingsang khat Shillong pana Guwahati zuan dingin ka pai a. Ahih leh, Police Bazar a taxi stand ah taxi man dinga ka va din leh, vaite khat briefcase hoih deuh khat tawh hong pai a. Aman ah kei kiangah bang ci hiam cih leh, Guwahati hong ci in, yes ka cih leh, oh, tua ahih leh taxi khat a sam a. Taxi te kiangah, ken mi nga tuang zel ahi a, ken mi thum dangte a ding ka pia ding, pai un, a ci a. Nop tuam ka sa mahmah, a mi thumte a ding a man pia hi mai. Ahih leh lampi ah kong kiho suksuk uh leh, amah tua Cherrapunji a cement factory neipa a na hi a. Mihau mahmah in ah, truck, ni khatin truck 200 khawng in ah ka cement a pua, Bangladesh ah a tamzaw a lut ahi, a ci a. Ahih leh Nongpok kici mun kong tun tak un ah breakfast ne dingin kong kum uh a, breakfast ka va ne uh a. Breakfast nekna mun ah aman bang ci hiam cih leh, a nek zawh in ah, poimawh, phamawh na sak kei leh, cigarette ka tep thei diam, a ci a. Ahih leh, e tep ve, ka ci a. Aman bang ci hiam cih leh, ta nih ka nei in, ka nu le ka pa mai-ah tutan khatvei zong cigarette tep ngam lo ka hi ci ve. Tutan a muh a tep lo ka hi in, ka nu'n ka tep lam a thei kei in, ka pa'n a tep lam a thei kei in, a inn uah nu le pa vehna kha khat bang ka om leh zong tep loh mai ahi ci ve. Tunglama Pasian in ah tua ci lawmlawm a nu le pa zahtak khawng bel, Topa in ah na pianna na nu le na pa zahtak in, leitungah na khansawt ding hi ci mawk hi ve. Tuni-in ah ei a zong i ngaihsut phat dingin deihhuai ka sa mahmah. Pianna nu bang nei lai, pianna pa bang nei laite a dingin ah nu pa i cih theih a lungkimsak mahmah dingin ah deihhuai mahmah i sa uh a. A diakin ah ko Kawllam Zomite tawh kikhawl zaw deuh ka hih man un ah, India Zomite sangin Kawllam Zomite in ah nu le pa zahtakna a lianzaw thamtham a. Nu le pa in hih tenpih in a cih leh tenpih lai uh ei ve tutan. Amau cih dan hi leh parcel a ci uh a. A pasal pen America a om. Nute pate in Kawlgam a om. A tapa uh a dingah a deihsak khat uh na na hel in ah, a na hel bek hi lo in ah, kitenna dan bawl uh ei ve a thu ah. Kitenna dan bawlin amau bel va omkhawm pah thei zong hi lo. A pasal pen visa, passport nei tan ahih leh hong pai-in nu le pate na program na neihpih in kitenna bawl uh in. Tua zawh ciang a pasal kia va kik in ah kum khat bang, ahih kei leh kum nih bang, kingak uh ahi a, US a tun kik theih nadingun a zi tawh. Parcel a ci uh a, tua pen a kikhak a kikhak thawh ahi ve uh a. Ei pawl Lamka Zomite bang bel Tua banga nu le pa thumang ding kitawm mahmah hi a. Delhi i tun le zong i nu i paten hong control ban nawn lo a, a vaite mo khawng, vaite khawng tawh a nungta nuam pahpah hi mawk i hih manin ah, tuni-in ah ngaihsut huai ka sa mahmah. Kei vaite a langkhatah thupi ka sa, Delhi a vaite. I nungakte khawng khualum cianga puansilh kim het lo a, pheituam singteng lai, a singkia zong hi lo, a sin a singteng lai. A hua banga phone bawl khawng, mobile khawng tawh Munirka khawnga vakvakte hong na sualsak gige lo uh bel pahtak huai mahmah hi ve ua. Ei na sanin i va muh ciang nopmawh kisa hi ve. A hang bel i si lawmlawm a, hih lakah zong hua bangin hong vak le uh, YPA ten dong kholhsa mahmah dih hi ve ua. Ahi a hua vaite lakah hua ci dan a mi a vaite a lu pan a khem hong dong a kituam lakah ei a te, a poimawh lolo teng dawk khinsak uh maw? Ci dan a a om pen ngaihsut huai mahmah ka sa. Tua hangin ah nu le pa zahtakna, i nu i pate it ding hi. Pil behlap kenteh hi le zong it ding hi. Zahtak bawl ding hi. Leitung nuntakna na khansawt ding hi, Pasian in a ci a. Tuni-in ah khansawt lo i tam lua, khang tuailaite maw. Khua khatah, Lamka sung saptuam khat in ah khatvei hih ci-in a ci a, Pa Pau, ko a pen maw, tukum tuailai si 31 pha ka hi uh, ci ei ve man. Tuailai member si 31 pha i cih pen la pawl cing khat si ei ve. La pawl cing khat si ei ve. Tua hanga ngaihsut taktak kul ei ve. I inn sung, i gam sung nuntakna pen mi a siat le sia ta ve, kei khang bekah ka nuntakna kei manah Topa ka zong dia, Topa tawh inn ka nei dinga, Topa tawh zi ka nei dinga, Topa tawh pasal ka nei dinga, Topa tawh ta ka nei dinga, ci-a nungta dinga, tua banga nuntakna, thupukna bawl a kipoimawh mahmah. Nu le pa zahtak lohna om ciang tua Carl Zimmerman in ah a khuatang uh, a innsung uh a sia. A nih a thumna, zahmawh taka mi a nuntak a, numei le pasal kikal bang zong nau a pai kei nak le poimawhsak lohna a om ciang, ci ve. Ei pawl in i buaipih pen nau pai ciang kibuaipih thei bek ahi a, a pai ma dong buaipih lo i hi a. A naupai nu pen i mawhsak uh a, a paisakte mawhsak huai mahmah i hi a. Khat gen lai leng, tu laitaka i tawn dan, tua bang zela i pai le zong a hoih a hoih lo khat om ahi a. Nau i kipaisak uh a, ahih kei le numei i buan uh a, i rape uh a, i sual lui uh a. Tua sual lui in, a sual luih zawh tak ciang, rapist pen, numei sualpa pen, police te ah, lock up ah kikoih hen la, jail ah a lut ding ahi a. Inn dong ta vai i hawm gige pen hehhuai sa mahmah kei ve. India danin vai a hawm ding ahi. Hua inn dong ta i ci uh a, nungak khat Delhi ah ka hopih a, a pa tawh hong pai ahi a. Aman bang gen hiam cih leh, sual luih in ka om a, mi tampi na thei khin kei ding a, hi leh zong a zinga kipat a, inn dong tate a kiholim uh a, vok hong go uh a, sum hong pia uh a, puandum hong pia uh a, tua zawh ciang hong rape pa ka kisik zong a ci hi lo. Kiphasak taka maw, kicamsak taka vak lai in ah, tua lak khat khawng piak a, sukdik zel thei ahih leh, sumhauten mi reprep mai ding dan ahi ve, tua ci dan ahih leh. I inn dong ta vai-ah i zat theih zel pen zong na na ngaihsun thak le uh cin deih kei ve. Tua ci dana lawmpa pen inn dong amah a kisikin poi a sa lua-in cih dan zong hi lo. Inn dong tate va thumin vok va go-in sum va pia-in, tua zawh cianga lawmpa pen a dang zonga vak maw kithei lo. Na a sakna pen a pua zo kei a, ahi zongin ah Topa kiangah sungkhia in, Topa kiangah a vekin genin, a min zong genin, Jesu singlamteh zawhna tawh nang pa, kei hong sual lui pa, hong buan lui pa, Jesu singlamteh gualzawhna nang zawhna hi ta ci-in, ci-in ah ka holimpih ahi. Tuni-in ah tua pen poimawh i sa, khat gen lai leng. Innsung gamsung a siatna pen pate in ah, tun zong pate in den ciang suang khawng tawh kideng kei ni in ah, pate in ci pahpah kha ding hi ciang, pate in ah innsung vakpa ka hi ci-a a mawhpuakna bangtaka a sep lo uh a, tutu mai, bangmah sep ding zong lo, a nek ding tak ding zong khia lo, tua bang pa a tam ciang a gam kiam hi ci ve. Tuni-in ah lamgei khawngah i nute, Dorka Hall mai khawnga numei mehzuakte ka en a, ka hehpih mahmah, ka mul a kim mahmah. MLA hi leng a mehzuakna ding uh a sang deuh beek bawlsak leng ka ut mahmah. Pakka road level a kikoih a lei i hi a, gamdangte nong mu le maw, a mul a mul kim ding uh ei ve. Ei pen i muh gige i cianga poimawh i sa khol kei a maw. Hia a zuak pawl zong nute om kha thei na hi uh a, kei ka mul hong kimpih mahmah ka hi a. Tua nong zuak sunsun uh tawh hong vak na hi uh a. Pate koi-a om hiam? Pate tua bangah a tu peih om zen leng bel hoih ding hi na. Pawlkhat zingtho pah puri ne dinga hotel a va tu tu mai. A bang teng gen uh hiam? Khantoh nading la gen khia hi lo. Tuni-in ah pate in ah inn sunga a mawhpuakna uh a lak loh ciangin ah a makai om lo ei ve. Tua hangin ut banga gamtatna, phengtatna, kidawm lo a gamtatna piang pahpah ahi a kici ei. Tuni-in ah inn sung thu, inn a kipsak lo thu thum kong gen nuam a, inn sung a kipsak lo thu thum, mi thum tangthu panin ah gen leng i ci a. Khatna, Joshua lian 7-na Akan tangthu i mu a, Akan i ci uh a. Akan pen galkap hi, galdo siam khat hi ding hi. Ahih leh Jericho hong luh lai un ah Joshua in ah thupiak a nei a, hih khua a van khempeuh i muhte, sum le pai khempeuh, tuate khempeuh pen Pasian a ding ahi in ah, kuaman tuamtan thei lo ding. Mundang a bel kihawm thei ei ve ua. Galvan a mat uh, a va suhsakte uh kihawm thei hi. Ahi hang Jericho pen ei tha tawh hi lo, Topa tha tawh i lak ahih manin Topa a ding hi, a ci a. Akan pen in ah puan hoih deuh mai pawlkhat le banga dangka eng pawlkhat, aman ah sum le pai bangzah hiam a na mu in ah, na na la in, ama puanbuk laizang a na to a, leisung a na to a, a na phum mai. Tuni-in ah a zi tawh kiholim a a bawl uh hi dingin i um kei a, a tate tawh kiholim a a bawl hi dingin i um kei a, amah mah in thupukna khat a na bawl a, tua thupukna pen, hih pen ka sel dingin ci-in ah a na sel a. Bangbang leh gal hong lel ta uh a, a tomin gen leng, hong kizon ciangin Akan tung a tung a, Tuni-in ah tua ama hihkhelh manin ah, ama hihkhelh manin ah a zi, a tate, a ganhing tengteng denlupin a om a. Tuni-in nute a siat ciangin ah tampi a sia mahmah a, ahi hangin pate i siat ciangin ah na tampi sia hi a. I nuntakna papi tampi pen in ah, i zi hoih peuh leh, i tate na hoih peuh leh, mi khenkhat zong zu dawndawn a, a tate khawng in ah class 10 first division a zo tho hi lo hi a, peuh ci maw. Tuate khawng copy dinga zon ding hi lo ahi. Ei ate khawng tua bang dang pai, hong pai sese lo ding ahih manin, tuni-in ah hih lai-ah Achan i khelhna pen a innkuan un a sihpih uh a, a khang uh a bei mai a. Pa khat i khelhna, a guka a khelhna, mi theih loh a a khelhna, kuaman thei kenteh ci-a a va bawl sim pen a innkuan un a sihpih a. Tun zong ka zi in a theih kei nak le poi lo di, ka tate na theih kei nak le poi lo di, cih dan khawnga i va hih sim a na om ngeingei leh hong poi lo ding ahi a, hong buaihuai lo ding ahi a. Tua hangin ah na ngaihsutna uh ah hoihtakin na ngaihsun detdet leuteh na innsung un ah hong lel mahmah ding ahi. Tuna-in John F. Kennedy tangthu US magazine ah, USA magazine ah a kisuah a, a thu a kicianin a vekin kong gen thei kei dia. Hi leh zong kong gen nop a om a. John F. Kennedy pa pen Wisconsin a teng ahi a. Wisconsin pen leilu lam deuh ahi a, sapgam a dingin ah. Wisconsin panin ah tua Illinois, Chicago ah hong pemsuk a. Chicago hong tun takin ah amah zong tua khuasunga tua en municipal i cih dan deuh kiteelna ah hong kiteelna, hong kiteel leh amah city a dingin, a khuapi a dingin a mayor a suak a. Khuapi sunga municipal chairman va cihsak leng a kithei, a dik ciah kei zong tua dan deuh ahi a, Chicago a dingin. Ahih leh zuzuakna ama khut a om ahi a. Zuzuakna pen mi thum kiakia permit a pia. Amah khat, a lawmte a it penpen nih a pia. Ama khangin ah millionaire kia ahi kei a, John F. Kennedy pa pen billionaire tan tung ahi a. Zu a hau ahi. Hauh petman hau ahi a. Ahih leh tua John F. Kennedy te unau hon pen mi khut a si, ahih kei leh accident a si, khaugui a si, damdawi a si, overdose a si, kici pen khat khit khat in ah a paipai a. Tua Robert Kennedy bang senator ahi a. Amah zong tua bangin ah a si a. A tapa, tua John F. Kennedy tapa khat bang, kei US khatvei ka zin lai-in ah ni li a kizong a, ni li kizong ahi a. Koi a om hiam? Vanleng tawh a lenkhiat a thei uh a, ama vanleng ahi a, a vanleng neu ahi a, a lenkhiat a thei uh a. Hi leh zong koi tung la, koi lam tung hiam cih a thei kei uh a. Tui, lake khat ah, bual lian khat ah a vanleng tawh a na kia, ni li zawh ciangin a luang a va mu uh a. Tua banga tuahsiatna liantak om ahi a. Hua lai-a a zuzuak pen tuni dongin a khang un a lel mahmah lai hi. Tun zong a kilawm lopi a hau bang nong om khak uh leh maw? Kei a kilawm lopi a hau hong ci mawk king in ah. Ei gamah a cia thei i ci a. A yang hankuang gei-a i kah ciang bel i cet theihna phatuam lo ahi a. I tate i vui a, i tute i vui a. Building hoih pipi i nei a, a yang a sungah lungdamna a om kei a. Tua hangin Pasian lungdamna thu gospel pen i inn sungah ta himhim le maw, ta photphot le, zani takin inn khatah thungetna ka neihsak ding a deih uh a, EGF, Evangelical Graduate Fellowship te a ka zawh unah guahzu lakah tua innah ka tai lut uh a, ka lungkim mahmah hi ve tua innah ka thunget pen. Mi inn luah ahi uh a, amau bang gen hiam cih leh, inn ka nei kei uh in, ka inn neih nadingun hong thumsak inla, ka tate teng college kai panpan a om in, a neu pen in class 10 a sim in, hong thumsak inla, a lawhcin nadingun. Pasian cih loh neih nei keng a cite innah i thum a nop a nuam ei ve. Inn zong a neih nang uh om lo, dukan neu cik khat nei in, tua pansana, tua inn bahara pia uh ahi a. Pasian cih loh ka kingak nading uh om kei ci-a hong sam uh ahi a. Tuate a dinga ngetsak pen, ei zong, pastorte zong kihah pan mahmah hi ve tua bang ciang. Topa, no pa ta thum in na huh kei uh leh kici nuam mai ahi a maw. Tuninah i lawh zong hong pai zel ding. No bel na lawh uh kha nga bang na muh loh hang na inn la mu khawl tuan lo na hi uh ciang a lam a lamdang na hi ve uh a. Delhi Zomite na a gen khat uh hi ve. Inn lamte, i Delhi a ten, ei i lawh i muh kei leh a antang nek ding nasan kibuai dinga i ngaihsut leh, inn lamte pen a inn lam uh zong khawl tuan lo hi a ci uh a. Hih theih dandan nam tuamtuam om hi lo dia cih dan a om a. Tuninah Akhan pen ama pil a kisa mahmah dia. No, tua banga suang mantam ei, dangka eng ei, puan hoih ei, tuate tu nucina Joshua khe a pia ding maw? Ci-in amah pil kisa kiukiau kawmah a inn sunga, a puanbuk sunga lei a na tawh simah a na phum leh Topan a mu ahi. Topan a mu cih pen tuninah na ngaihsut dingun ka deih a. Topan kei hong mu hi. Ka sepna munah ka tu ka taten a lelh ding peuhpeuh ka sep loh hoih zaw. Tua hanga ken ci kei ve. Ka naupa kiangah zong hiah khang khat pen, khang khat pen kam lei lo a, khang khat nasep nei lo a, i unau a i gentheih pen phamawh lo. Khang hong paitote nop a sak nak ding leh phamawh lo. Ei pen tanaute khat inah, papau, tua ci zezena kithudiksak luat ding hi lo ahi tulai. Tulai a te hih dan maw, lak 3 bang pia, lak 4 bang pia inah, tua zawh cianga kam a muh uh cianga pastorte samin Topa kiang lungdam ko zel uh ahi ci ve man. Ken lak 3, lak 2 ka piak ni pen pulpit pan ka tawp ni hi ding hi ka ci. Ka gen ding om lo hi ka ci. Tua hang mah i gam keu ei ve ute naute. Keu pen mah keu. Kahhuai hi cih thei a, yang khitui om nawn lo maw. Hehpihhuai hi cih hehpih nang lungtang a dangin luah ta ahih cianga, tuninah tua Akan mawhna pen mi theih loh a, yang Topa na thei. Vaite khat ka office a hong lut pah, CBC nei a ka sep lai inah Sardarji khat hong lut a, amanah, "Pastor pa ka hopih nuam," a ci a. "Padri, padri," ci mawk. "Hong hopih, kei ka hi," ka ci a. Ahih leh ka lawmte khat ka sam a, treasurer pa, sumkem pa ka sam a, "Hih lai-ah hong hopih nuam khat om ei." Ka kiho uh leh, hih ci a ci ei ve man. Zing ka thawh cianginah amau kisilsianna dan, ka kisil, ka kibuak, tui ka kibuakin, ka kisil mengmengin, tua zawh cianginah milim mai-ah bhajan, devotion, la thum le li ka sa in, tua ka sak zawh ciangin ah ka zi in breakfast a na bawlin, breakfast table ah ka tu in, ka tate tawh breakfast ka ne in, ka nek zawh ciangin ah ka tate school kha dingin gari ah ka tuangin, a school va ka va kha in, tua ka khak zawh ciang kei zong ka office ah ka paisuak hi. Kei pen PWD engineer ka hi in, water supply a sem ka hi hi, a ci. Ahih leh a bang gen nuam a, a PWD tan gen a, aman bang gen hiam cih leh, kum 20 sung zing ka tho in, la ka sa, ka kisil in, la ka sa in, an breakfast ka ne in, ka tate ka kha in, office ka tung in, nekguk theih bangbang ka ne gu in, numei dang tawh ka mawh in, ka zi ka khem in. Hih lai-ah tua bhajan ka sak, devotional song ka saksak a, kum 20 ka phat suangtum pen in ah, ka hinna lamdang sak thei lo ahih man, kei kicimtak ka hi ci ve man. Mi lepciah hi a, zi khempa, tate khempa, hih lai-ah suangtum mai-ah la ka sak zel pen ka cimtak in, kei hong khek thei ding zong ka hi, a ci ve man. Na Pasian un hong khek thei ding leh hong genpih un, ci ve man. Aw, a lawphuai dan bel. En, a ngasa in ah koi lama len om hiam ci a hong pai hi mai. Ei, a nga beng dinga pai zong ngai lo. A nga, nga lianpi khat hong lut hi mai maw. Ahi a ka deih mahmah hua muna ka deih pen, ka zi ka khem a, ka tate ka khem gige pen, kei le kei zong ka ki-et dan a dik nawn kei in. Tua ciangin hih ka Pasian biak pen dik hi leh hong khek khin ding hi ci ve man. Bia gige in hong khek lo ahih leh ka hinna pen kei le kei zong ka kicim hi, a ci a. Tuni-in ah tua i lungsim ah mi in thei lo, en i theihna tampi om ahi a. Tuzing zong tua bang a om leh i inn kip lo hi mai ei ve. I khang kip lo ding e. A hang bel mawhna in a sulzuih a, i Lai Siangtho in na mawhna un no hong sulzuih ding hi ci ahih manin, Pasian kammal in a cih manin, i tate khang khawngah, i tute khang khawngah lel mahmah a hong pian ding i lauh leh, tuni-in ah i ngaihsut phat ding tua khatna hi. A nihna, Kumpi David in ah bang gen hiam, bang hihkhial hiam cih leh, Samuel nihna a lian 11na, David. Tua hun lai-in kumpite in gal a do ciangin amau mahmah in makai-in gal do a, ci-a Lai Siangtho in pan ahi ve, tua mun sim leute. Gal a do ciangin kumpite in makai-in gal do hi a, ahi hang David in makai lo. Suti la. A Lai Siangtho hoih tak na en leute. Bang hanga David in makai lo hiam cih leh gal lianteng bei ta hi. Do ding taktak a lianteng bei ta hi cianga David in, tua neuneute khawng, Joab pai mai leh, general khat pai leh, kumpipa pen, suti ka lak hun ta, zong ka gim ta, ci ei ve. Tua hun tak cianga maw, ei ve, David hong mawhkhakna. I Lai Siangtho in, sunnung lamin a ihmu in, kumpipa sunnunga ihmu hong tho, a inn khum pana hong dak leh Bathsheba kisil lai hong muh takin kua hiam, kua zi hiam, va sam un, luppih pah, khelhpih pah. Tuni-in ah i nuntakna ciat ah, U Khai Za Kham thugen hong kawm leng, aman, Lamka a putekte nasanin i tek hang i mit tek lo hi, a ci hi, cih khat gen ei ve. Putekte na sanin i teek hang i mitteek lo hi, ci mawk. Mi bel hoihsak nei ding hi. Hoihsak nei ding hi. Ahi hangin ah khelhpih ding cih tan a tua ngaihsutna pen dik lo hi a. A mel hoih khawng en lo zezen a khami cih zong a dik lo hi leuleu ei ve. Jesu in zong amah zuite mel bel na en teitei ding ahi. Tua ahih man Mary cih khawng thei ei ve man. Tuni-in ah i gen nop tak pen hih lai-a numei kisil, guaktanga kisil a mu. Tulai-in guaktang mu kitam mahmah ahi a. Bathsheba a kisil. Tulai-a tenah i mobile smartphone panin numei kisil hi bek loin numei ut bangbang a mel hoih zong zon theih, zahmawh pipi et theih ahi a. Nang le Pasian kikalah nang zong na mit na na ven kei a, na lungtang na na ven kei le maw? Ute naute, tuni-a i buaina pen tun zong hih huih ah a zahmawh zong huih hong pai a, a siang huih zong hong pai a. Tua ahih manin na nuntakna hoih tak ma Topa aw, nong kep ding ka deih hi. Ka et loh dingte ka et loh nadingin ah kei mahmah hong kem in. Nu le pa kikal ah zong hong kem in, nang zahtak siam dingin hong huh in ci-a i pan kei le bel siat nading a tam a tam ei ve hih munah. I zite khawng hawmthawh kum 50 hong khen zawh cianga zite khawng lupna pan tuankhia cih bang mi om ahi a. Pasian in na zi tungah na gamtat bang, na ta tungah na gamtat bang, ahih kei leh na pasal tungah na gamtat bang Topan thei gige ahih manin ah, tuni nute naute hoih tak ngaihsun le uh cin. Hih lai-ah David in et loh ding a et a, dot loh ding a dot a, sap loh ding a va sapsak cih ciat pen ahi ve nawngkai. A va etkhak pen tua tan a na khawl le zong hoih. Kua hiam? Va sam un. A sap uh cianga va luppih ahi ve. En zong mawhna bang zong i zonzon ahi ve a taktaka. Ka paisuk le kituak kha in ka mawh kha uh cih dan khawng a thu dana i gen hoih hanga maw, i zonzon ahi ve. Lamgei khawng a numei na na lum a, hong luppih nuam peuhmah hong pai un hong ci zong hi zen lopi. I zonzon ahi ve. Vaksuk vakto a, tutana, Pasian hehpihna tawh a suaktate zong i lawhcin loh man khawng hi mai thei. Pasian hehpihna tawh lawhcing lo bilbel in ah, saptuam sung khawng kizang toto thei cih bang. Aw Topa, hong lawhsamsak zel in cih thungetna bang zong a hoih khat hi mai thei. Ka vaksuk vakto na hong lawhsamsak zel in. Tuni-in ah hih lai-ah David a pen a khelh ciang a sia, a siat mahmah hang a inn sungin thuak lo hi ve aw. A zah li-a thuak ahi ve aw a inn sungin. Tua hi ve a natna. Nang mi zi pen kuama muh loin na luppih in, a ci ahi ve Nathan in. Hi leh zong no inn sungah nu le pa kikalah rape, Amnon in a sanggamnu Tamar a rape pah a. Tua bek hi loin Absalom in a pa zi neute Israel mi tengteng muh-ah inn tung vumah a luppih hi ci ta zen ahi. En numei tawh kikala mawhna ci khat i tuh pen inn sungah rape zong piang pah, unau kikal nangawnah mi teng muh-ah, mi teng muh-ah tua bangin ah a khang ahi. Tuni-in ah tua bang inn cipna pen pa tung nu tungah om teitei ahih man, no zong Lamka sung khawngah Mizo gamte ah i kawpi a hoih lo tampi om ahi a. Mizo gamte ngawh phot ni maw, amau zak loh kalin ah. I Aizawl pastor pan zong Thugenpa na nang ei pawl hong ngawh hi na ci ken la. Amau hih nupi la i ci ding hi a, ta nih nei, ta khat nei cihte pawl tangval tawh kingai cih khawng tam mahmah hi ve uh. Tua mah banga papi nungak no khawng tawh kingai cih dan khawng tam mahmah hi ve uh. A kiten sawm zong hi masa khol lo. Nu le pa vai khawng a kizat khop nadinga kingai hi kha thei. Tuni in ah Topa in ah leitung ni nunung hun ciangin ah mi pen a ut bang uh a siatna tun zong gay marriage, tuni tak hun a kilem leh tawmkhat gen ding hiam thei keng in ah, tua September 27 ni in ah Indian Penal Code in ah picing tuaktuak numei le pasal a kithu kimuh a consensual ci maw, a kithu kimuh a a lupkhop uh leh khelhna kituat lo di cih khat paisak mawk hi. Oho, tua lai a bu, i bylaw sanga tuate pawl a na len kip zaw ding i om khak leh, ngaihsut huai mahmah i society maw. Tuni in ah tuate na etphat dingun ka deih ahi. Siampi Eli in ah a tate mawh hi cih a thei a, hi leh zong i Lai Siangtho in ah a hilh ding bangin a hilh kei a ci. A kep ding bangin a kem kei a ci. Puanbuk sunga Pasian biakinn hong nai a, thungen dinga hong pai, Pasian bia dinga hong pai numeite khawng na luppih zialzial tua tapate pen Siampi Eli a si a, a tapa nihte a si a, a monu nangawn a nau nei-in a si a. Ute naute, kithuk pah ngekngek ei. Tuni in ah no zong kei zong Topa in ah i innkip nadingin ah i zawhna lamah ci ni in ah, a sau lo in ah a zawhna lam hong gen sawm ning in ah, inn a kipsak lo pen Akan mawhna, a kipsak lo pen David mawhna, a kipsak lo pen Hophni le Phineas te mawhna, pa in ah a hilh ding bang hilh lo ahih mana a innkuan uh a sikhawm, Israel ten sihpih hi lai, Pasian bawm zong kilakkhiatsak hi lai. A mulkimhuai dan en bel mi khat le nih mawhna i ci mai thei. Pasian in ah a minam bup khawng uh ah zong vai na hawmkhum zel ahi ve tua lai. Ute naute, hih lai-ah thu thum khawng in ah li khawngin kong zo nuam a. Khatna, a kip ding inn pen a kihong, a kihong inn cih sawm ka hi a. Martha inn pen a kihong inn ahi a, an open home. Bang a kihong hiam cih leh Jesu tun nadinga kihong ahi a. Thu dangte a kihong cihna hi kei a. Pasian thu ah a kihong a. Thu hoih ah a kihong a. Pasian mite in thu a nget nadinga a kihong a. Pasian mite in la a sak nadinga a kihong a. Laithai kam nadinga a kihong kei a. Banga siat nading gen nading munah, bangmah sem lopi a bill pass nading munte ah a kihong kei a. Tua tungin Lamka tungah hiah nong na om uh leh nong theihsiam ding uh ahi dia. Lamka tungah a zan masa zanin mi tawm mahmah in ka thugenna zong ka ci a. Hih lai-ah i lampite PWD om lo tawh kibang ka sa in. A taktak a truck nih le thum khawng tawh zong tawmkhat kipuah leh nuamtuam pah ding hi mai. I tai cianga tua a potholes i ci ding hi a, a kuak teng pen a dong a dong khol ahi a. A sem dingte na sep kei leh khatvei i saptuam bup bangin ah va sem leng uthuai ka sa. No MLA te, a kuate, MDC te nong sep kei ding uh leh ko saptuam in ah, suanghum ka gari neite nong thawh unla, va puak a, va sun mai a, i lampi khuatang a dinga nuam ding tanah maw. Bawl ek leng tua zong ahi ding dan hi ve. Hi thugenpa gitloh tuak na hong ci mai thei na hi ua. Tawmkhat zong gitloh lo a maw. I gitlohna pen ei kilang lo ta in kuaman gen nuam lo hi ve a. Ken ci kei ve, bangzah vei kiteelna om dinga i khuasung nuam ding hiam? Tuni laitaka a semte ka kona hi lo ei. Bangzah vei kiteelna om dinga ei pen beh pai hanga maw. Ei behte bang ahih cianga khial le zong gup teitei sawm. A vuikhu teng i dik. I kigupgup mana vuikhu teng i dik ei ve. Tua hanga a kihong in, Pasian thu a kihong. Martha pen pasal nei lo hi kha ding hi. Bang dinga Martha inn kicici ciat ahi de aw. A sanggampa Lazar pasal om a, hi le zong Lazar inn kici lo a, Martha inn a kicih pen Martha upa zaw deuh ahi de aw cih bang ngaihdan om ahi a. Martha pen a upa zaw hi a, Lazar a na naupang zaw hi a. Martha pen in inn sung nu sih zawh, pa sih zawh a, pa na, nu na sem a. Lai Siangtho siamten Martha le Mary pen bang sem hiam cih a ngaihsut uh ciangin ah, Jerusalem a mihaute puan va sawpsak ahi cih ciang a kithei hi, a kici ahi. Tua Dobi i cih puan sawp mi ahi uh ahi. Jerusalem a mihausate puan sawp in a kilawh uh a, a unau un a kivakna uh ahi a. Hih lai-ah hoih tak ngaihsun leng, Dobi na va sem a, puan na va sawp a, nong tung a, Jesu le a nungzuite, pasal Jesu tawh 13 na inn ah hong lut ei ve. En bel baih tak dinga i ngaihsut ahi a, baih lo ding dan hi. Ngasa khawng a duh a duh ding, a let a lian thei zaw mah lai uh, an zong a hai a hai mai thei uh. 13 hong lut a, Martha pen a kipei buai pen, a kipei buai ding mah hi ve aw. Topa in a dang zong hi loin thu gen pah mawk ahih cianga, Martha pen in hih 13te an hai vive ka vak kul ding ahih ciang. En bel i la sak, i la phuahna tanga Martha pen Hondampan kipahpih lo ci i sa, ahi zong hi a, a thu dana. Hi le zong a thunona i koih khak man tua zong kisa gige in, khauh lo deuh hi lo hiam bang ka ci a. A thunon la om kei hen la maw. Kei, mi na i tun ciang a inn neite bang i nek ding buai a kipei buai bang i muh leh i lung a nuam mahmah. Tampi huan ve vua, kei nek ding vive hi ven, kici hi ve maw. Topa in ah a sep gensia hi lo hi ve, Jesu in. Number khat a koih ding pen na koih kha kei a ci hi ve man. Ka kiangah nong tut masak zawk ding ahi in, nang tua pen na koih ding, a khatna a na koih ding pen na koih loh manin ah Topa in an huan nawn ken a ci het kei ai. Topa in tampi ngaihsun cin a, na ngaihsun masak ding hih Mary tutna munah nang zong tu phot lecin, a den ciang na unau un huan leucin zong ahi thei lua hi a ci ei ve maw. Ute naute, hih a kihong inn khatna, a nihna a kithuhilh inn ei ve. Topan a hilh ei ve Martha pen. Hih lai-ah Martha pen an huan buk lam pan a pai phei a, Jesu kiangah, ka sanggamnu, kei nasep huh dingin hong sawl in a ci a. Martha i a ngaihsutna tawmkhat bawlsak leng maw. Numeite in zong tua ci dan deuh hong bawl zel na hi ve uh a. A taktak a Martha in a hih ding dan tak bel va pai khiankhian ding in ah, a naunu va huau ding hi. Ka buai mahmah in, a thu na ngai nuam zong hong panpih in a cih ding hi ve. A tua ci loin va pai phei in ah Jesu kiangah, Topa, ahi lai a nuai-a Mary tu pen, Topa, nang hih ci-a gengen sawm maw? Hih ka naunu hong sawl in ci maw? A sap lel ding hi ve le. A Jesu in zong Mary kiang pai ken a ci lah hi lo a. Numeite in maw nong heh uh ciang na tampi kangsak na hi ve uh a. Gam tampi a thu pen hih lai-ah hong pai ve, hong huh ve, kei ka buai dan, hong panpih vek ve, na pai kik nading bek a cih damdam a a cih dingin. A tua ci lo. Ahi a Mary sam lo ah Topa hong sawl in ci maw? A lai, no zong khat veivei an huan buk pana, a mei lahsa, no lahsa. I zite zong kha thu khawnga hong keu deuh ciang maw? Kam bang zong tam deuh ei ve ua. Gen lo lo ding bang zong gen zaw deuh inah. Aw ka ci kha khawng ci uh ei ve a taktak a. A cih taktak uh ei ve. A ci kha hi lo. A gen zo cianga, kilawm lo sasim ta uh ei ciang. Aw ka ci kha maw khawng ci maw? Na cih taktak uh ei ve. Tua ahih man hoihtak ngaihsun leng hih lai-a Martha i gen pen baihtaka zawh ding hi napi gamteng kangsa kei ve. Topa in ah bang dinga Martha, Martha aw ci hiam? Topan Zakai bang, Zakai hong kum in khatvei bek ci ei ve. Zakai, Zakai aw ci lo ei ve. Bang dinga Martha, Martha aw ci hiam cih leh hih Martha mawk pen a ngaihsut tam lua ei ve. Hua lamah a meh kang ding khawng e. A ngaihsut tam lua ei cianga Jesu in Martha ci leh zong za man lo ding ei cianga khat veivei maw Topa in ah hong sap ciang en attention, en na thudon lo lua, en i bil na dawh lo hi cianga Topan khat veivei maw tawm khat hong khawng zekzel ei ve. Tua, John Bunyan in ah hih ci-a ci ei ve. Topa, ka khalama ka bah ciang natna bang nong pia zel in. Ka ci bang a nat ciang thungetna bang kong nei nei in. Ka thum hat deuhdeuh le ka ci bang hong dam deuhdeuh zel in ci ei ve man zong. C.S. Lewis kici pen in ah hih ci-a ci ei ve. I nopsak ciang Topan i bilah hong huau siausiau in, i nat ciang Topa pen a ngai a ngai a kiko hi ci ei ve. Martha cih pen a ngai a ngai a kiko ei ve mah. Za man lo ei ciang maw. Tunin no zong hih lai-a kithuhilh theih. Martha pen a thupit mahmahna thuhilh theih ei ve mah. Johan 12na, bung 12na, an a huan kik a, khatvei an a vak kik a, hilh kul nawn lo ei ve. Martha, Martha aw cih kul nawn lo. Khatvei a kihilh zawh nungsang a man thei ta ei ve. Tua zong Martha thupitna hi. Lai Siangtho siamte bangin a gen ciang, Jesu zingsang khat Bethany panin Jerusalem zuanin a hong pai a, Jesu a gil a kial cihna mun pen Lai Siangtho siamte bangin a ngaihsut uh ciang Martha om lo hi ding hi. Zingsanga breakfast a bawlsak ding a om lo mana Jesu gilkial hi ding hi ci ei ve uh a. Tuninah ute naute, kithuhilh theih mi, a kitai cianga nuak lo mi, a tai hanga Topa an a vak ding bangtakah a na vak kik mi maw? Nong tai zawh ka inn uh kong tungsak nawn kei ding a ci kei a, a tungsak semsem a, a vak semsem a, tua a poimawh mahmah. Khat gen lai ni maw? Khat gen lai ni. Luka bung 15na summang thu Jesu in a gen a. I Lai Siangtho ah summang cih pen tua numeinu in dangka sum 10 a nei a, tua 10 a neihte lakah khat a mang a ci a. I Lai Siangtho in ah tua sum a man takin tua numeinu in khatna ah meivak a vak, a nihna ah inn a phiat, a thumna ah a muh ma dong a zong, a lina ah a mu hi, a ngana ah a inn vengte a sam a, ka mu, ka mansak ka mu ta a ci. Tunin Palestine inn pen kong tampi om lo inn ahi a, lei kiciang khawng inn ahi a, kongkhak pawlkhat bang kongkhak khat kia om hi a kicihna mun bang a om a, kongkhak khat kia khawng om hi kha thei. A inn sung pen sun hi leh zong mial sim khikhe hi mai thei. Khatna, meivak vak kul. Ka gen nop zawk pen meivak vak bek hi loin phiat kul ei ve. A phiat kei leh tua summang kimu lo hi. Tunin zong hih lai-ah inn ah, hiah biakinn ah tuni hong kikhawmte, inn na tun uh ciah na phiat ding uh a om diam? Na kep khenkhat uh na phiatkhiat ding a om diam? Papi khat in hih a sumbawlna, sumbawlna ci ni in ah business ah, black business ah, Kawlgam a siampite, phungzite in ah saki na zuak ei ve, saki. A saki pen hih ci a ci ei ve uh a, hih saki pen a keu hi in ah, hi leh zong amah hong dawn ding hi ci ei ve, a pangah hong dawn ding in ah, tua hong dot toh laitakin ah gold bang va zuak lecin police ten hong man ngei lo ding hi ci ei ve. Ahih leh tua sum muh theihna ngah leh cin tua saki a lei a, almirah sungah koih a, a saki pen hong dawn takpi, hong khang takpi. Amah zong tua dan a business ahih leh a lawhcing lua, lawhcing lua. Hau man mahmah in. A hiang tua saki pen a nei om ahi ve. A saki power hi loin a saki kemdawi om ahi ve. Tua a saki a kemdawi pen in amah hong nek kik hun om ahi ve. Tuni in ah tua pen siansak ding a poimawh dan, tua saki pen halmang ding a poimawh dan. No zong tuni in lim hoih lo kem bang ki-om thei mi khenkhat. I mobile phone bang thawhlawm bawm ah hong kikhon henla tun, hong khia ciat unla, Jesu ensak ni ci leng delete ding nei na om khak uh leh bel, Topa kiangah tun ma-in ah phiat ding pawlkhat om hi na cih khak uh leh, hih lai-ah numei in a phiat ding teng hong phiatkhiat taktak ciang a summang mu ahi ve. Tuni in na tate biakna a hat kei leh maw, nu le pate, na inn sung uh phiatkhiat ngai om ahi ve. Na sum uh a mang pen na tanote hi. Na tano mang, na tute mang a om ngeingei leh na inn uh phiatkhiat ding, siansak ding ngai a kisam om ahi ve. I kampau siansak kul inteh, i mit siansak kul inteh, i van neih khenkhat siansak kul inteh, Topa kiang mah ah a thakin, aw Topa aw, ko inn sung nang hong welcome thak dingin tuni-in ah hong siangsak in. Inn kip lo kip a nei thei dingin khang kizom a Pasian thei ka hih nadingun ah Topa ko inn sung nang mahmah in lungdamna thu gospel in hong phiatkhiat, Pasian thu in hong phiatkhiat kul hi ve aw. Ciangkhawng tawh phiatkhiat theih hi lo ahi ve. Sat a satkhiat theih lo ahi ve. A iang mial pen vak a om nak leh mial tai ahi a. Tua mah bangin a phiat ding a om nak leh nin pen paikhia ahi a. Tuni-in ah hih Pasian kammal nu le pate nong sim kik ding uh. I zawhna KWS, Kuki Worship Service, All India ah Kuki Worship Service te-in ah program hoihpi a bawl uh a, Reverend Khai Za Kham thugenpi in a va pang a, kei nungkum lamin Bangalore ah thugenpi in amau khawmpi ah ka va pang a. Tukum a a hih thak uh ka deih mahmah khat tawh hong zo nuam ing in. Bang gen uh hiam cih leh, Lai Siangtho pen 2020 ma-in ah 10 vei ka sim ding hi, ci-a ki-ap maw, kiciamna nei. Dinpi a ding ei ve uh a, 10 vei ka simsuak ding hi. Zanin Evangelical Graduate Fellowship te kikhopna ka theihkhelh kei leh za a 70 peuhmah, 70% peuhmah i sanggam Thado awkaih zangte hi ding uh hi. Imphal pan zong del ahi ve uh. Bang hanga tua hong gen ka hiam cih leh, Pasian a zong vanglakten zon, zong maimai lo. A gilote zong gilo vet. A zongten zong zon petmah zong vet. Ei pen gilo za gilo zo lo. Zong, a zong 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 zo lo. Na hoih i cih zong, Zomite pen maw, na hoih gen leng zong, a hoih mai, a hih theite in hih uh a, ci maw? Hih dinga hoih hi mah hi ven, ci ci mawk hi lo. Tutana tua banga pai hi ve, i minam bup ah. Nagate khawng, i sanggam Thado awkaih zangte nop ka sakna pen uh, na hoih khat i gen leh man pah hi ve uh a, zong kibawl dik sawm pah tinten ahi ve uh a. Mumbai a KWS te nupa camp kum thum lai-in ka va pai uh a. Tukum February in ka va pai kik uh a, amau kiang thugen ka hi kei uh a, ZCF te kiangah thugen ka hi uh a. Ahih leh kum thum lai-a nong pai uh pen tutanah phattuampih lai ka hi uh ci-a hong report ding nupa om hi ve uh a. Ei mi pen maw, deih khopin thu va gen leng zong hong paisan uh in, ka phattuampih hi hong ci kik a tawm a tawm ahi ve i mite. No zong na phattuampih uh le na lungsim uh na kem ding na hi ve uh a, tun zong. Den ciang i tawp ciang zong maw, heutupa Paupu thugen pen kiphattuampih mah e ci-a no tua cin na pai mai ding na hi ve uh a. Zomi hoih tak na hi ve uh a. Tawmkhat a hoih na na zuih theih pah uh a om leh, mi in 10 vei ka sim ding a ci uh a, tua All India KWS khawmpi a pai tengin kiciamna nei uh ahi a. Tua pen ken mantam sa lua. Bang hanga mantam sa ka hiam cih leh, Pasian thu ah i kik nak leh i minam a bawl dik ding pa amah hi ve, Pasian hi. I minam a bawlpa Pasian hi ve. Tua i minam bawlpa kiang i kik kik kul hi ve. Tua lo a mihing khuak pilna tawh i pai leh maw, sau tung lo ding. Himah i kik kik kul hi ve. Tua dingin ute naute, i innkuan in i mimalin Topa kiangah kikik leng cih tu zinga i gen nop hi henla, kideihsak luat mana genkhelhsak khelh a om leh Topa Pasian in hong maisakin i genkhakte ama minthan nadingin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam.